Lerche, Lerche. Wir sind in der Nähe der mittelschweren deutschen Verteidigung gestoßen. Wir brauchen Unterstützung. Ja, pass auf, wir brauchen Unterstützung. Ja, wo denn? Da oben oder wie? Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Kriegen wir Verstärkung? Nee, gut, oder? Fahren wir. Die Mann, gönnt mer nix. Wobei, ein bissel mehr nicht schundet. Wie geht's weiter? Los geht's! Да, начали! Там впереди что-то едет. Я слушаю. Что? Und Schuss! Ja, wenn das doch schön. Ja, blöd, Mann. Мы под прицелом! Понял. Los, weiter! Es kann losgehen. Nein. Пошли, вперёд! Alles läuft nach Plan. Motor starten. Когда? Ясно. Wie geht's weiter? Machen wir uns auf den Weg. Vorsicht, Stellung. Da sitzt bestimmt drin. Oder nicht? Мы под огнём. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Aber da bombardieren sie. Мы под огнём. Wo sind's? Die lästigen Mörser. Там впереди едет что-то. Я ранен, Господи, ранен! Под обстрелом! Ja, das oben, ja. Мы под обстрелом! Противник! Всем в укрытие! Machen wir uns auf den Weg. Ja, wer ist so lästig? Что делать, товарищ командир? Здесь, товарищ командир. Каков приказ? Под обстрелом! Тяжелые повреждения! Scheiße. Здесь, товарищ командир. Alter, fahr weg da. Мы под прицелом! Mein Gott, schau dir diesen Deppen an. Мы под прицелом! Когда? Ich muss auf der Hut sein. Мы под огнём! Ja, Mann, hol lieber in Deckung. Alles läuft nach Plan. Wir werden angegriffen! Wir werden angegriffen. Ja, wer ist denn das? Der da. Attacke! Dein Schrottkiebi. Куда делись нападающие? Ja gut, das war's mit den Blechbüchsen. Противник! Всем в укрытие! Мы под прицелом! Der Späher! Da schlagt's noch. Angriff! Pass auf, er repariert. Здесь, товарищ командир! Слушаюсь! Шевелись! Man schießt auf uns! Начали! Er schießt. Der nimmer. Der hat sich da rennt. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Und los! Achtung, Bomber! Man schießt auf uns! Attacke! Ja, treibt der da, hä? Я ранен! Мой бог! Они ранили меня! Den Feind ausschalten! Мы под обстрелом! Ja, ja, mir kommt das so vor, das ist ein bisschen lästig. Aber gerade ein bisschen, gell? Nein, Mann. Und Schuss! Я готов! Вперёд! Я жду команды! Räumen die an die Front. Ich bin bereit. Los, weiter! Feuer! Ja, so, mir hat dieses Nazi-Gesindel. Wir werden angegriffen! Mir geht gleich die Munition aus! Oh Gott, ist auch noch. Los, weiter! И давай! Мы под прицелом! Слушаюсь! Реквием! Огонь! Es kann losgehen. Мы под огнём! Ja, Mann, mir bombardieren doch. Снаряды почти все вышли! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Also, schun widder jemand. Jetzt gleich hin, oh Gott. Ich muss auf der Hut sein. Понял. Я жду команды. Ja, Mann. Начали. Warum is denn der so demoliert? Здесь, товарищ командир. Motor starten. Что ещё? Теперь давай! Слушаюсь. Я жду команды. Pass auf. Ja, hammer des, oder wie? So, oder? Wladimiro, hier spricht General Chuikov. Machen Sie sich sofort auf den Weg in Richtung Südwest und legen Sie den Feind aus. Jawohl, Genosse General. Mein Gott, schun widder die Deppen. Теперь давай! Нам нужен врач. Ja, sie kemmen, gell? Теперь давай! Каков приказ? Здесь, товарищ командир. Я жду команды. Здесь, товарищ командир. Да. Да. Теперь Die krieg ich, ja, ganz gut. Endlich, gell, Verstärkung. Die da hinten aber nicht, gell? Я жду команды. Вперёд! Pass auf. Ещё давай! Geh in Deckung. Kennen die do eini? Net, oder? Задание ясно. Я готов. Okay, Burm, wo sagt er? Я жду команды. Ja, do bist du. Здесь, товарищ командир. Да. Слушаюсь. Я жду команды. Ja, den krieg ich aa net. Mit dem Nachschub geht's ja, gell? Und da muss ich jetzt. Ja gut, natürlich, gell. Ich hab ja schon gedacht. Aber ja, wir haben noch Bomber, gell? Die kriegen wir schon hin. Я слушаю. Pass auf, meine Munition. Вперёд! Hier auf Zeiten und die Reparatur auf Zeiten. Пошёл! Здесь, товарищ командир. Die wirf ich zusammen. Слушаюсь. Ein KV-2, ein schwerer Panzer. Мы под прицелом. Wer? Готов. Вперёд! Der nicht grad dicht. Es kann losgehen. Geh weg, weil ich den schluck. Machen wir uns auf den Weg. Und dann fahren wir jetzt. Ja, wo is denn der beste Weg? Da is ein bissel eng, gell? Da könnt ich eigentlich, ja, die Hauptstraße. Los geht's! Die nehmen wir. Los! Da is zumindest Platz. Я слушаю. Начали. Что делать, товарищ командир? Давай, шевелись! Man schießt auf uns! Man schießt auf uns? Ja, wer denn? Und los! Sieh doch. Feuer! Feuer frei! Да. Начали. Scheiße. Ja, was haben sie denn da? Panzerabwehr. Понял. Den Feind ausschalten! Туда нам не пройти. Мы под огнём. противник! Всем в укрытие! Они летят! Also, das war schon mal nix. Feuer frei! Und der Herr Speer, der kriegt Abreibung. Aber gscheite. Там впереди кто-то едет. Ja, das Blöde is, dass die Panzer gegen die Infanterie wenig Schaden machen, gell? Erstaunlicherweise. Ja, was haben sie denn da schon? Ein Pak. Noch ziemlich unberührt. Я слушаю. Нормально. Вперёд! Я готов! Шевелись! Слушаюсь. Okay, Buam, alle fit. Und los! Dann werd ich mal. Los! Wo mit oben? Ja, da stehen schön Pak drin. Die berühmt-berüchtigten Pak-Nazis. Я не подхожу. Motor starten. Moment, hier noch. Feuer! Okay. Ja, pass auf, da vorn stehen sie. Machen wir uns auf den Weg. Вижу противника! Все в укрытие! Alter. Мы под прицелом! Okay, da die sagen. Dann werd ich mal. Machen wir den da. Und dann schick ich mal ihn da rein. Und dann kommen die Bomber. Ja, Herr Bruchpilot. Ja, pass auf. Da war einiges geboten. Geht das? Я ранен! Господи, я ранен! Das war schon mal die Flak. Ja, so, mir hat dieser Depp schon, wo der hinfliegt. Der fliegt da hinten spazieren. Pass auf. Einen hab ich noch. Den prügel ich. Prügel den da rein. Seht das? Demoliert sind's. Und jetzt wird abkassiert. Слушаюсь. Wobei. Давай! Worauf warten wir? Ja, Mann, verkehrte Richtung. Alles läuft nach Plan. Machen wir uns auf den Weg. Когда? Вперёд, товарищи! Я слышу. Давай, шевелись. Теперь давай. Что? Ещё давай. Здесь, товарищ командир. Начали. Schick mal die großen Vierer. Die schlucken besser weg. Die Fahrt kann losgehen. Вижу противника! Все в укрытие! Мы под прицелом! Rein, draufhalten. Jawohl. Мы под прицелом! Там впереди кто-то есть. Alla, springend. Пропали! Den Feind ausschalten! Мы под огнём! На нас напали! Ziel im Visier. Что делать, товарищ командир? In Deckung. Scheiße. Вижу противника! Ja, die blöde Sau. Все в укрытие! Мы под прицелом! Нам нужен врач. Motor an! Angriff! Fahren wir! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, Leit, Sieg auf ganzer Linie. War halb so tragisch.